Kardom, don mare atum. Pini alam marjan mate pini a-video abang lalo. Patumi tarik 29 arni Karbi Anglong YouTubers atum ning keme mate kematha keme ajok alanglitum tangka sapsap vet sitame chirung pen Ilimuso karlitang Sumila Ronghangpi ahem humri dam pen tangka pen danglok sonsoni ahormu pi pajirdam. Halabangso kipi pajirdam kedam mate haladak kapali dam atum ke lalo. Akehai Mukrang Bey ke-et lapen akehai Longkiram Phangcho mate Longki's Adventure lapen akehai Thengtong Tisso lapen dopik lang neli amen chini-et, amen tu-et lo. Songbong bangkep ne bangkre si ne do. Si alanglitum si haladak pali damlo. Ahem humri dam pen pali damlo lapen hala Ilimuso karlitang Sumila Ronghangpi api apo atum pen mate arong asor atum pen haladak chingki chethanlo. Lasi halaso along chingki chethan lapen kopi pisi alanglitum kipi pajirkang ma. Labangso alam arjan nanglitum aphan nangpaklang aphansi pini ama neli sitame ladak nanglitum athengno kevanglo. To tangte, laso kipi pajir mate kachingki kachethan le ilitum langpon ik philonang. O kanghon kaso nang henlo, ne pharlo. O kanghon kaso nang henlo, ne karjonglo. Non nelitum abangke vangbom vangbom pen dak karlitang Sumila Ronghangpi ahem ansi nelitum kevang. Lasi nelitum kadokave YouTubers atum an chingrum pen nelitum asap sap sap nelitum la ining keme pen lapen do-an nelitum asap sap tangka chepangrumsi labangso adim nanghumrilo. Lasi nonke adim nangleroklo. Lasi do ve nelitum arat do bangkep sose chot nelitum la YouTubers atum an kevang. Lapen dak abangke Ronghang arong. Lapen Ronghang arong amekar atum tame do. Lapen labangso arong abangke Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong lo. Lapen a-constituency pulo tangte lake Duar Amla constituency. Lapen Amri a-block lo. Lapen area pusi pupo labangke Durong lo. Lapen arong amen abang koson pu hadak ke? Koson Khudam. Khudam Ronghang arong pusi pu. Lapen lake ilitum amuso karlitang Sumila Ronghangpi aphan daksi kachikimo adim biklo. Hello, ladak kevang an aphai, mate amonit aphai amen chetok, lasi nelitum abangke la number nerkep along pen le jo, la Mukrang Bey ke-et lapen 8 pen 20 an. Jo lahelo nelitum kevang aphai lo. Non nelitum dak la Sumila Ronghangpi ahem asor atum aphan nelitum thangnat ta pi pajir mo ave. Bonta me nelitum la YouTubers atum do-an, Karbi Anglong YouTubers do-an pen nelitum asap sap nelitum chepangrum pen non abang lo kacharli along kenangji ason an nelitum asapso vanpi lapen ke tangka sitame asapso nelitum katekangji aphansi chesiklo. Kamaha ke lake dobom dambompo. Sitame inut abangphu bangphu jongsi kacharli ahin abang theklong, thektanglo pulo tangte lake madu ta nangtu nelo. Lapen ke la ilitum seta kim kangtui angdeng si dampo kinian. Alangphan kacharli aphan WhatsApp det tame. Kacharli abang pangkon ang WhatsApp ta alangphan di. Dua kali kita tangka. Alangli ke Sumila Ronghangpi apo lo mate asarbura lo. Non nelitum Karbi Anglong YouTubers atum an chingrum pen dak nelitum amuso lo, karlitang Sumila Ronghangpi ahem nelitum nanghumrilo. Lasi pu alangli ke, alangli sarbura iklo mate apo iklo. Lasi alangli ke labangso arong, arong asar amat lo, Ronghang sangho. Lasi nangli men abang thai mate. Alangli ke sar Ronghang lo, alangli men ke, alangli ke rong asar, lapen dak arong ke don 13 lo non amat. Lasi don 13. angbong pen alangli arong asar lo. Lasi nangli osomar bang ko-an dolo? Bang throk. Bang throk angbong pen Sumila abangke, oi, hini angdeng abang lo. Oi, la. Aklengsi amen bang koson ini? Aklengsi amen abangke Molsing Ronghang. Molsing Ronghang lapen adunchu abangke Sumila lo. Sumila abangke. Ladet abangke? Ladet abangke iri Sumila. Kapele Samili. Samili ladet ke? Samili det ke Rupjili. Rupjili det ke Sarhon. Sarhon det ke Radhika. Oh, lasi la bang throk, kadokave bang throk. Lasi aklengsi abang kenalo pacharli dun yang. Pinso so bang aklengsi. Aklengsi abang ta Rohai. Oh, lata aklengsi si bidun. Kalang. Lapen la Sumila ta kalang. Lapen kalang. Kethom abangke? La hala kethom abangke la rilo la non la Sumila kedodun ahem aso la Thakur pubom ahem. Daksi la Rina pu abang, lasi neliphan nangpulo. Hala ta vandet non. Neli kachedam ahut le, si vandet non. Neli pulo oso bi-ong. Ula. Pulo pabina. Pulo te ne dak ate along pado rapetpo, pacharli rapetpo, school kedam kedun ta. La ate pen pado rapet na, nephan pachinipo, lasi pathek parepo, lasi paporhipo, api ari, keso gu-e, ne langpo, lasi la Rina abang nangpusi, chok-i bon tu, kata ne, chethon ikoklo, lasi chethon ikok pen anke dak pado rapetji ma pusi pute, dak kethe rui bak si do. Anke la Rina pu asopi han nokang si kele pu. Hadak an abangke ne ta la asopi kele ahem ke chinine he. Lasi anke hadak asopi ahem pothai thotlo. Anke ne kanini le lo. Hadak la Rupjili pu abang la Rina asopi ahem kepadodun. School abang isi bengta kedun longle. Ante nang osomar bang hem kebidun lok ke bang ko-an, bang throk? Bang phli. Bang phli an lo. Nang kechevan iklo di? Avelo. Open nangli pubom hala Rina pu ke mari iklo. La Thakur apiso pu. Oh, la Borthakur apiso. Oh, la. Oh, la alangli bang lapu nangvangbom lapu ya lo. Oh, vangbom. La. Si chevan iklo lo, non abang nangli lahai atum aphan bidun lang pusi kamatha ma, ma bidundelo. Bidun iklo. Non abang ke dak methang adim along pensi un-an pen dam bor po. Kalang. Oh, nangli ke labangso arong arong asar lo lasi. Labangso arong along nangli hem pen chenglok, adon kaprek kaprek atum, lapuson kengsang aso hem bidun lapuson do ma? Kedo, kedo. Non ke lahai atum chevan iklo lo ma? Chevan iklo lo. Nangli osomar atum ta kengsang aso hem kebidun do ma nanglitum angbong pen? Oh, bi kebidun sita nang chevan laplo di? Kevang ilang apor nanglitum bidun thulang pu kamatha do ma? Bidundelo di non kevang ilang ke? Dak methang arong along ta non ke school nangpipo pu alam do, daksi pacharli aphan kamatha dolo di? Ta, chorolo, chorolo. Maka nelitum humri damdet pen hem kachedampo pulo yo. Kadokave motor along an.